Jotono phung kaham tei jotono khulumkha. Kwdwkma pore haino hai norok bai malaina hinwi ma phaikha. Tamoni hinkhe onek din por ang video upload khai maliya ba update rwi maliya lokni thani o. Hinkhe tamoni bagwi update rw maliya hwnmani khe omo hai se. Khoroksa chini Tripura hasteni wngwi Hyderabad o samung khai tongphaimani 2, 3, 4 mas wngkha. Da phiya borok samung rok jothesto borokni gothokjakliya bagwi nogo phirok laimani somoio kwnwi Hyderabad ni nogo phirok lai phuru direct train maliya ba borok Kolkata Howrah ni jora train no kalai thanglaimani. Ongkha laithini o borok kwbangmani bisingo borok kwnwi alada wnglai thangkha. Khoroksa khe hinkhe kisa chorcha gwnang, khoroksa khe emneno chorcha kwrwi mungsa no siya. Bo hapharok maya, aswk kok rok rwngya. Hinkhe borok oro alada wnglai pailai laha. Hinkhe ba naitugwi malailiya. Khe loge bo aswk naitugwini chaitokliya na hinwi asa khaio. O train station rogo thangwi mai allowance rok khairok khe ba ma tongmo, 1 ghonta, adha ghonta bisingo. Phiya haikhe rok khe boni bokhorogo phailiya ba. Khe chwngbo phwrwng hojak omo hai khe kisa sadi hwnwi bo samaliya. Ani bokhorogo omo hai rok phaiya hwnwi sagwi bo allowance rok khairok maliya khe bo khe nok phirogwi thang paikha. Hingkhe je oro Kolkata Howrah o tongwi kwmanai ni takhuk ni bumung hingkhe Biswamon Debbarma, Gabordi para ni wngwi. Hingkhe bono nwng boni kahani no kisa ma salai sinai. Kwmamani ma phorte bo alka borok rok bai samung tang rwnai hinwi twlangjagwi haini lama o boni rang rok, hingkhe boni document rok, boni bag rok thungkroi najak pai, mobile rok sei najak, rang rok sei najak pai, kisa masa haino bubui bono yakarwi rwkha. Hingkhe pal maliya bo, yago rang bo kwrwi kha, hingkhe phone bo kwrwi kha, hingkhe bo tei haphar bo kwtal, emno Kolkata jaga to emno kotorma, borok bo kwbang. Hingkhe ba pal majaya wngwi haino hai buini nogo hai kha phu. Buini nogo haimani pore o parani borok rok bai ba nok borok rok bai haino sikok hinwi bujagwi tokjagwi haino hai tei waisa amtai gothona wngwi bujakmani pore o hingkhe o parani borok rok o Biswamon Debbarma no police station no roi rohor laha. Hyderabad ni tei 155 kilometer Chatterjee Hat hinwi kaisa police station tongo, o local police station no locker o dawi rwjak kha 2-3 din. Mai bo chaya, twi bo nungya khe haino kobor hai wng tongmani bisingo chini Tiprasa Thansa Hyderabad NGO ni team ni bisingtwi sahorjak kha, bono kisa help khailaigra di ba nahai, nahawi phiyogwi twi rohorlaigra di hwnmani bisingo ang sak baithangno bachawi thangkha, TTGS ni chairman, vice chairman, president, general secretary, secretary, omtahai ni kobokmung bai ang no ongkhai thangwi Howrah o naitugwi aphai boni police station rogo thangwi aphai salaigwi application rok bo police station o suwi aphai rwui kabogwi hwnkhe bono nogo kaham kwrwng khe pusogwi rwui kabomani bisingtwi ang update rwui manliya. Tini chengkhe no haino hai update rwui thanglai phinai. Belai ni khusi wngo, omtahai chini Tiprasa ni bagwi samung ma tangkha hwnkhe ang omono no koinani muchungo joto chini Tripura haste ni lukurokno, jodi se kuno Tripura haste ni lukurok Hyderabad o phaiwi je kuno no problem wngkha hwnkhe chini TTGS ba Tiprasa Thansa Hyderabad NGO team no norok khobor rwui mano, ang number rwi, description o number rwi rwnai. Norok je kuno problem wngkha hwnkhe o number o call khaikha hwnkhe asa khaio help manai hinwi. Aswkno hambai hwnkhe ang kisa video rok, photos rok show khaima rok saiching saiching bai video rok khaina rwk maliya ba. Aswkno jotono hambai.